नौका का दादागिरी नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। मती पता देना बंद करो, नौका को ट्रेनिंग देना बंद करो, देना बंद करो। do inglong so khai pharman putate ko pisi bang khai phang tu or people le lo hala ma thapa menang ji asini tum hala hoya ke mang hala hayu ning ke jang je hala ning ke pa pungpen mate rat phan isi ke pa cherok to ke pa doji bansi nitung lawang so peace and awareness rally ke pa dopon Kurana pelo nang litung kat ching room la pen ko ana angkang ana litung pini dam ji ahok pet ke nilitum long ni dim la bangso rally claim lo harog hat tak claim lo difuda claim lo non bogojan asinon la bangso are li long nitum karbiang long atok ano karbi lo chale song arorim do an mate khai kaching hon arat do an la bangso rally long la participate lo kasi pini nitum dakpen bike rally dam po bogojan pen dam po bogojan lahorijan khala Nagaland gate an dam po Nagaland gate pen bangsi puthor nitum padak isi public meeting tame arrange ji hala bangso khotkhoti playground long sindu public meeting ma arrange bo lasi hala bangso mailong tame ilitum karbi khai long reng dok ring ni ke doji phan itum penang ana lam chithan ponang jip sima thapon pini labangso ready long ilitum bang suri sira phoro amulu ki doji ang ring do athe non ta wang ek bom lang labangso ready long athe non ke khai ki virlo pukado ka ve rat ta chinilo asi hala bangso khai ki virlong komania song pen ke patiri pi pon platang te hala bangso song long nang ni puchipera kado ka ve thur pak chi song lang ji po a join ni si labangso ready long munit ban chitudun piklo implement serang po central government state government lapen non hejong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma karingje pondo je inglong asu kali deta tum hantame longle pata thiding na sen piponji hala hai mukha do lapen separate electoral non puta karbinglong termas council ben kopi posi patang ni therek lo hal hai isia demand ke pa chun serak rak ji phansili tum la bangso really bang organize pen pinidak bogajan harwar labangso peace and awareness rally ki bi joine ke la lo litum penang ana demand do hala bangso demand ken litum aprang si ke la lo
itum phan Karbi Anglong lapen di Mahasau pen phan ajak ding klui pen litum article 244A nang pacun pinang jipu ningkan plikep sose litum kihang kataram awe pran amui kedam nang bon tame central government punon mate state government punon thang initiative NA protong te litum Karbi khai tum dojoy poma cecak lun poma hala bangso kecak kecipacak lun lejia phan puthot Karbi rat phai tum ingthur ponang ji amek pa phrang ponang ji athe iri tum chesong pame me ka chesong tame itum o thip protang te iri tum ke manga mokha bang chunam de ji lapen pining non hejong election campaign ahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma kanije pondo je inglong aso kale de tuman tame longlia pata lapen trading license pikon popu hala bangso alama bang ge iri tum Karbi lo chali asong hin menche don dok dun thekte hala bangso kachi don thekte hala bangso ningki pung che paklang mate inglong asu prote inglong asu farman si rai pivek nangji athe kado kabeda chini lo Karbi Anglong lapen di Mahasau ke 6 schedule district polotang te inglong asu tuman ke rai komaja kong hala bangso ke rai komaja kong si non ke central government state government tum nangki priji nangke violate priji phasi bor irong lo lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangke violate jelong ke Karbi lo chali song hun ke moki wangjilang ani tabe chedo dun te lapen kachi song ame de bangel laan sose sindu pangtang kon bomji pusini ning kon thik lapen ili tumlong inglong aso kale dera khai tu apit ong ili tum autonomous council ong interfere pik anlo bining ni thotame inglong aso kale de tum Karbi Anglong autonomous council election ong ticket long du long lo kupu pene cepai de lo asinon autonomous council ong inglong aso kale dera tum phan kelang kewang jilang ni executive member pek pondet protang te hala bangso abangta Karbi Anglong autonomous council na simo situation henodak protang responsibility enangji Đi.